Phai kaham Khubo 24 digital media news channel nai tongnai takhum khurao no. Laithanai hor ni 14 February 2026 wo Jampui Kthumta para wo nouh saohsa yagmo ni khupor rao le nrao joto no khna khna. Abo no nai ye tini yo TTAADC ni EM Bromnang Baburanjan Reang khna ha hing khe bung thanng ye aro spot wo thanng ye visit khe ha, samung hamya tangnai rao samung je memo khemo ni baoh ye bung kma sa bini reaction kma nrao khna ye nai le di. Mizo de sao na sobo sao abo chung clear ta jora identify khe mai ya. Tophe skang chiyong bo simana no tui ye je phelai tongmo, Mizo bai chini joro ni area ni brouh rao phelai tongmo abo to thik no. Are pho chung taoh wo keha no pho dus ri ma abo thik ongsaoh ya ain mote. Tma hing khe nung bo horja rao sao khui no thanngmo rao spo sao ha. Kisu rao political sorojontro tong ou, aini internal information mote wo je ang maimo. Boro taoh wo chung no Mizo bai Reang abo dei khe clash khe ri ye uchit, mane poribesh nosto khe ma. Abo nainai rao kisu brouh tong ou, aini thing yo internal khobor phai ou. Are pho no particularly ang bo brouh no, bo brouh se sao ang samai ya, bo community ni brouh se sao pho samai ya. Are pho chini le no nouh kta. Recently je tamo, bo nouh aini thing yo pura photo tong ou, evidence tong ou, bo nouh ni photo pho. Bo ro nouh tang paimo bisi bal eko, bo nouh sao ha. Khe taoh wo bo nouh sao hemo ni karon no bini je bo nouh tangnaiha to onek khorcho khe tang. Bini mphang hoite suru khe ye wa bol je nangmo. Boro je nouh bung je tangmo, aboro onek khorcho ha. Abo zaga wo bodei khe gorib keha poribar rao basuh nouh tang lanai khe brang thing yo onek kosto tong. Khe abo ni bo ye ang ma sao je ba je kuno jon pho, je kuno bekti pho, je kuno somaj ni brouh pho, bodeima samung hamya tangnaima no identify khe nai nangnai ebong upojukto sasti ri nai nangnai. Abo dei ya khe somaj wo bodeima brouh tong khe sob somoi yo gondogol ong nai, tre keha bai tre keha hingsa onglai nai, abo deima tong nai. Ang bai ye ang sao, Mizo brothers rao no pho sao, Reang brothers rao no pho sao, je kuno somproday no pho sao, jate bodeima culprit, bodeima mane khenai, mane samung chaya tangnai, bodeima no identify khe ye somaj wo pho thik mote sasti lanai nangnai. Are khe bodei kheno chini brouh rao kaham khe tongkchang tongnai rao ni bodeima tongmai yang thanai. Ang bai ye brang ni taoh wo onek khoti ong ha. Sorkar no chung SDM ebong tahsildar rao no chung sanai, daiphri phri inquiry khe ye bini bsa khoti puron ong, abo no daiphri sorkari babe kisu brang no help khe nai nangnai financially. Tasara wo chung boro in future wo tre mane boro mane ktor ghotona ong ya ma, abo ni bai ye chung prevention bai ye meeting khe nai nangnai. Uboi society ni, uboi section ni brouh bai khe ye Kanchanpur wo kaham khe salai ye, jate bodeima tre ghotona ta ong thou, ebong bodeima je khenai rao no thik khe sasti lanai nangnai. Abo dei khe chung prevention khe ya hing khe near future wo tre khokchimo phai mai ou, chung bai chung palai mai ou, je jat ong mai ou. Ang bai ye taoh wo election ni movement ni jora wo bodeima je samung hamya tangnai kisu brouh mentality negative thinker, negative mindset tongnaima brouh, bodeima brouh no chung kaham khe manai nai, je kuno somaj ni brouh phung thou, abo se ang sao. Ar bai ye ang ro phainai phai ha, brang ni poribar ro je nouh bagra rao bai ho malai ha, kau salai ha. Ang SDM rao no sa ha, SDPO no pho sa ha, forest department ni hoite pho, bo patta land hing je brang claim khe ou, bo je nouh owner rao, bo patta land ni under wo tong ou, bai ye patta land brang no so khe ha, thik no patta land tong ou. Kintu patta land to chung no je skang phuh wo je patta land issue khemo to one by one plot keha, asuh number por khe asuh number, abo khe serial wise se ri ou. Abo ni bai ye bronchi yo brang poila patta ri, abo ni serial bai se brang thanng ou. Khe boro kuno proper plot number ba dag number kroi pho mai ou. To pho serial hamko ni por khe next bini. Hingmo ba abo se chung proof ong nai. Mane patta ni sabo. Ang bai forest department no pho ang sa ha, jate chini brouh rao no, forest dweller rao no, bodei khe harassment ta khe thou. Ang khna ou forest department ni hoite pho kisu forester rao phai ye borao no nouh uthai di hing sa mi khna ou. Ang direct no sa ha, without chini concern, without chung bai discussion sara wo, je kuno public aini gorib poribar rao no bodei khe hoirani khe mai ya nai, abo chung strictly action la nai. Department thik ase chung tong ou, sorkar tongnai, oboisoi sorkar ain mote ma thanng nai, dorkar nang khe chung notification ni maidyome thanng nai, Bini illegal tong khe chung notification ni through te thanng. Direct phai ye ro wo domki ri mai ma abo kuno keha ni khomota kroi. Abo keha pho permission ri mai ya abo jaga. Ang bai forester rao no pho ang strictly kau sa ou, borao no warning ri ou, jate bodei ma next wo tang thou, ang abo nai ou. Ebong jodi se ong ha hing khe, ang no sa di, ang ni upor wo ang action la nai. Brang ni jodi illegally jodi lamong khe, abo ni bai le kau kroi, ang pho brang no support khe tong. Legal ba jodi ha no bini notification sara wo phai ye, nung boro ni uthai di, nung boro ni sorai di, abo kuno din mani nai. Ang bai ye tong tong ou public ni favour wo, ebong public jonogon no sorkar banai ou, sorkar jonogon ni pokhe ma tongnai. Basuh no ang kau sa. Hambai. Nouh tangmo no ekdom petrol lu ye sao he tong ha. Taoh wo. Bo forest rao ru ni hing phaimo bu ma ru ya khe. Ajang laiphang rao tongmo tai na ba? Nru ya khe being saopai tong, khaih thanngmo rao ba. Nung tong phuh rao saowamo rao brekhe nru ni. Tum tam hing khna phaipai.